Tipura mothani awai mungkuri kha BJP na saitongo 45 Komalpur 46 Surma amchayo BJP no jitiri hornai Maharani Kriti Singh Devarmano phiaba lukorok salai tonglai kha 45 Komalpur 46 Surmani Tipura motha kuri kha hin salai tongo lukorok tabu o amjaini lukorok boro bor dinai BJP na CPM bwskangni chongmarini yagulo Tipura mothani lukorok tamo ongnai BJP te ongthangno na IPFT haikide Tipura motha ses ongthangbai no wanajak Tipura sarok tabu ei lukorok salai tongo sabo bodinai hinui